kuj lom zem kawg nkaus thiab na. Lub zos no yog lub zos me me tiam sis kuj muaj ob peb leej kuj lom zem kawg thiab na. Thaum no ces yog peb Hmoob ces teb chaws Nyab Laj no ces peb qhov no tib li no xwb, tib ua cov dab sua ces kuj txawj ua Ntawm no na, tus txiv na, tus txiv hauv tsev na, yog tus nres pas no, tus nres pas no, ho tus no yog tus ntxhais thiab tus vauv na. Ntawm no tus txiv no nws hais lus qhuab ntuas rau tus ntxhais thiab tus vauv thiab nws hais rau tus txiv tuam meej koob tus tub na, txiv tuam meej koob thiab tus txiv lwm meej koob na. Tus txiv qhov nws nres pas no yog twb yog thaum tus ntxhais no mus yuav txiv na, es yuav noj rooj tshoob no tus txiv mus yuav ib lub tsheb maiv thiab mus yuav tej niag tus tej rau tus ntxhais na. Tiam sis nws mus yuav tau ces muab xa coj mus rau tom tus ntxhais thiab tus vauv ces mus txog tod niam txiv tom vauv kuj muab saib hlob ces nkawd kuj haus cawv ua zaub mov noj ntau ces twb tsaus ntuj ces tus txiv nkawd los tsev ces ho hmoov tsis zoo thiab ho los qaug tsheb ces lem kawg tawm ces thiaj li nres tus pas no na. Peb Hmoob ib txwm ces thaum noj rooj tshoob ces niam txiv yeej muaj lo lus qhuab ntuas li no na, qhuab ntuas tus ntxhais thiab tus vauv ua neej kom lub tsis tsiaj rau nqi xws li lub teb lub chaw thiab na. Yog li ib tsoom phooj ywg na, tseem nyob lub teb chaws twg los peb yeej siv tib tug cai zoo li no xwb. Yog li coj peb los saib thiab los koom li no xwb na.